On the 8th of October, that is today, Prime Minister Narendra Modi has inaugurated the Navi Mumbai International Airport in Ulve, Maharashtra, which is India's largest greenfield airport under a public-private partnership developed by the Adani Group and CIDCO at a cost of rupees 19,650 crores. Spanning 1,160 hectares with the IATA code NMI and the ICAO code VANM. It is a 3,700 meter code F runway, handles the A380 aircraft. All right, let me quickly listen into what the Prime Minister had to say. नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसमें विकसित भारत की झलक है। ये छत्रपति शिवाजी महाराज की धरती पर बना है और इसका आकार कमल के फूल जैसा है, यानी ये संस्कृति और समृद्धि का जीवंत प्रतीक है। इस नए एयरपोर्ट से महाराष्ट्र के किसान यूरोप और मिडिल ईस्ट के सुपरमार्केट से भी जुड़ जाएंगे, यानी किसान की ताजा उपज, फल, फूल, सब्जी और मछुआरों के उत्पाद तेजी से ग्लोबल मार्केट तक पहुंच पाएंगे। इस एयरपोर्ट से यहां आसपास के छोटे और लघु उद्योगों के लिए एयरपोर्ट की लागत कम होगी। यहां निवेश बढ़ेगा, नए उद्योग, नए उद्यम लगेंगे। मैं महाराष्ट्र और मुंबई के सभी लोगों को इस एयरपोर्ट की बहुत बहुत बधाई देता हूं। My colleague Unaiza joins us with people from the airport. Unaiza, it's a big moment for Maharashtra, it's a big moment for India as well. The Navi Mumbai International Airport marks a huge milestone in India's aviation journey. Over to you, Unaiza. What really is the mood on the ground? Yes, Devika, you correctly said that it's a new milestone for people in Mumbai, all over, not only Mumbai, also Maharashtra, because it's a new airport which was much awaited. With me, I have few people which they are the commuters also. So I'm going to talk about talk to them about the new airport. So firstly, what was your reaction when you heard about the inauguration of much awaited Navi Mumbai International Airport? No, I am really very happy and delighted because this will boost economy of entire region and specifically 5 districts, Thana, Pune, Mumbai and Raigad. So these are the thing, and very long awaited occasion. 8 years back, our Prime Minister only milestone the things, and today it is on a completion stage. It's completed. It is completely a greenfield airport. So they have kept everything in their mind about environment, about the connectivity, and you see last in 8-10 years, whatever the infrastructure development is in process, it has changed entire economy of this region also. And with this airport, Maharashtra is a major contributor in India economy, and Maharashtra will retain this position with this airport. So I'm going to ask you about your travel time. It's going to definitely reduce your travel time because having the Mumbai airport and now the new Navi Mumbai airport. Yeah. We are residing in Panvel only. So Panvel area से पहले हम अंधेरी जाया करते थे. तो now that route I have to follow. फिर हमें वर्ली शिफ्ट हुए तो वर्ली के लिए हमें घूम के नहीं जाना पड़ा. Via Atal Setu we go to the right now. अगर मैं जाना चाहता था अभी एयरपोर्ट के लिए जाना चाहता था तो मुझे बहुत 3 घंटे पहले निकलना पड़ता था. नाउ आई हैव 20 minutes. So for us this is boon
और अपने लिए तो क्या है, ये एरिया के लिए डेवलपमेंट है। मैं अगर मैं देखता हूँ तो 10 साल के बाद यू विल फाइंड कि मच बिजी एयरपोर्ट हेयर एंड थिंग्स आर मीन्स डेफिनेटली इकोनॉमी बूस्ट करेगा, रियल एस्टेट बूस्ट करेगा। यहाँ पर लोग जो है ज्यादा से ज्यादा यहाँ पर, आपको लगता है यहाँ पर जो है इसकी वजह से बहुत ज्यादा इट्स अ कम्प्लीटली गेम चेंजर? यस, डेफिनेटली ये गेम चेंजर होगा और करीब दशक पूर्ण जो डिमांड हम लोगों की थी वो पूर्ण हुई आज। और डेफिनेटली इसमें जो भी नई टेक्नोलॉजी यूज़ की गई है तो वो सभी तरह से अपने इसको सपोर्ट करेगी। मैम, आई एम गोइंग टू आस्क यू, ये एक लोटस डिज़ाइन जो है इससे इन्फ्लुएंस हुआ है, आप कैसे देखती हैं? क्योंकि इसमें ना सिर्फ टेक्नोलॉजी का ध्यान रखा गया है बल्कि पोल्यूशन वगैरह भी, जैसे रेन वाटर हार्वेस्टिंग का और सोलार एनर्जी से जो है पावर सप्लाई करने का, ये सब का भी, छोटी छोटी चीज़ों का भी ध्यान रखा गया। आप कैसे देखती हैं इसे? यू आर हैप्पी विद दिस प्रोजेक्ट? Yeah, I am happy this project. Very nice and very beautiful. आप बताइए, आप कैसे? Yeah, definitely. Firstly, congratulations to all the Navi Mumbaikars. It is a great milestone which India has achieved, and due to this, it is definitely going to improve the air quality and air trafficking of India. And it is one of the most India's sustainable airport, and definitely it's going to boost the economy of India. So I am happy. You are very young. As you see, down the line, 10 years, how do you see this area? How do you see the economy? How do you see real estate, getting increase real estate because of this airport? Yeah. So when we firstly bought our first flat, this was not a good place we thought of. And when we got to know about the airport coming, so we were very happy, and we thought that yeah, it's now going to boost the real estate of Panvel. So now we are really very happy with this. So Devika, I've got जी आप भी कुछ बता दीजिए। Actually, a dream for the Navi Mumbaikars, and we are really fortunate. Today is the auspicious day, we can say, and we are very much thankful and to our honorable Prime Minister Narendra Modi Sahab. All Navi Mumbaikars are really fortunate. They have got a God gift, we can say, and everybody is now was excited that this day has to come, and now today is the day where everybody is enjoying the fruits, we can say. And earlier we used to go to the Mumbai, and the travel time was very, very far to come from the Mumbai airport to reach to the Navi Mumbai. Almost used to take 2.5 hours, 3 hours, and now we are again, our airport is just behind our neighbor. And ये कहते नहीं कि ये सपना ही रह गया, बट सपना आज देखने को मिल रहा है। ये ऐसे भी हकीकत में हो सकता है। The best part is the traffic. अब आपको वो ट्रैफिक से जूझना नहीं। ट्रैफिक से हम सोच भी नहीं सकते कि जो हमको पहले, जैसे हमें फ्रेंड ने बताया हमको 3 घंटे लगता था, आज हम 1 घंटे में पहुंच पा रहे। ऐसा लगता है कि हम जल्दी कैसे पहुंच गए। रियली इट इज फॉर्चुनेट कि हम 40-45 मिनट में हम पहुंच जाते हैं वर्ली। मेरी बेटी जो है वो रहती है गुड़गांव में, कभी कभी जब आती है, जब यहाँ पे हमारे घर पे आती है तो वेट करती है 3 घंटे के लिए, बहुत प्लान करके आती है। नाउ सी इज वेटिंग कि कब स्टार्ट हो और कब वो पहले आए। सी इज वेटिंग फॉर दैट। तो अब तो वो स्टार्ट हो गया है, अब आपकी बेटी। और मैं सोच रहा था कि कल ही टिकट कटा दूं, पता चला नहीं दिसंबर से पहले नहीं हो सकता, तो मैं तो उसको बुला लेता दिसंबर से पहले ही, मतलब मैं तो वो वेट कर रही है कि पहला टिकट खरीद के उधर ही आएगी वो। हम तो बेसिकली आई एम फ्रॉम पूना, एंड सिंस द एयरपोर्ट इज अंडर डिफेंस, so there are lot of restrictions in expansion and all these things. So anyway, whenever any overseas travels are there, we have to start 7 hours or 8 hours early, considering the traffic and all this thing. Now I think it's within the reach of 2 and 3 hours max. Okay, So, Uneza, stay on with me. I'll come back to you in just a moment. Shaina NC with us also on the broadcast, Professor Aman Agarwal. Shaina NC, I have to understand from you first. Your first thoughts, and how do you explain this development to people at large? How exactly does this benefit not just the people of Mumbai, not just the people of Maharashtra, but largely the people of India as well? So I was at Navi Mumbai today at the inauguration, and I was witnessing history. Obviously, our Prime Minister has a vision plan which he has implemented, but look at the collective leadership of the Maharashtra leadership. Whether it's the Chief Minister Devendra Fadnavis or my own leader Eknath Ji Shinde and Ajit Pawar, this development and
of an airport which has been overseen by the Navi Mumbai International Airport Limited has been in pipeline for a long time, but the Adani Airport Holdings have implemented. CIDCO has worked tirelessly. The agency that is responsible for making a project of this magnitude, 16,700 crores is not some small figure, and it catapults India and Mumbai into not just a global city, but the public-private partnership that one has seen, whether it's the design, the architecture, finance, the operation, the transfers, all of this has to be looked at collectively. So I think it's history which has been made, and I'm glad the Mahayuti was there. Our own leader Eknathji Shinde has been also following up diligently on entire development, and I think the collective consciousness of all three leaders, and of course the vision plan of the minister. He has given today over 31,000 crores to Navi Mumbai in terms of this airport, and to Mumbai in terms of Metro 3, and as well as if you see a commuter, you can just go on an online app and go from north to south, east to west. It doesn't matter anymore in Mumbai, because that's the grid which has been created for the commuters. So I think hats off to all of them for showing that political administration along with the bureaucracy can make things happen. Okay, all right. Professor Aman Agarwal, your thoughts on the same as well, sir. As far as the Navi Mumbai International Airport is concerned, your first thoughts? Professor Aman Agarwal, can you hear me? All right, he can't hear me. Is Uneza still with us? Okay, on that note, we slip into a very short break. अगर आप बनना चाहते हैं एंकर, या फिर आप में है जुनून एक तेज तर्रार न्यूज रिपोर्टर बनने का, तो आप ज्वाइन करें ITV और इंडिया न्यूज एक्स का मीडिया स्कूल। ITV नेक्स्ट मीडिया इंटरनेशनल स्कूल का कोर्स आपको मौका देता है देश के दिग्गज एंकर्स के साथ काम करने का। ITV नेक्स्ट मीडिया इंटरनेशनल स्कूल में आप बेहद नजदीकी से देख पाएंगे किस तरह से ITV नेटवर्क के दिग्गज पत्रकारों की टीम दिन रात खबरों पर काम करती है। इस कोर्स के दौरान आप सीखेंगे एंकरिंग की एक एक बारीकी उन एंकर्स के साथ जो देश को रखते हैं हर खबर से बाखबर। ITV नेक्स्ट मीडिया इंटरनेशनल स्कूल का ये कोर्स आपके एंकरिंग स्किल्स को करेगा इतना सशक्त, मजबूत, जिससे आप बनेंगे पत्रकारिता की दुनिया का वो चमकता चेहरा जो दुनिया देखेगी और पसंद करेगी। I grew up in a household of strong women, so I just do what they tell me. It's very simple. मैंने हिम्मत करी, मैंने कहा मुझे अगर कोई मौका मिलेगा मैं पीछे नहीं हटूंगी, क्योंकि मौके बार बार नहीं आते। मेरा देश। Meanwhile, my colleague Uneza has spoken with commuters and people who attended the inauguration of the Navi Mumbai International Airport. Listen in. Brand new Navi Mumbai International Airport finally has launched by Pradhan Mantri Narendra Modi. Now I have with me the residents of Navi Mumbai. I'm going to talk to them and find out what is the benefit now. How would they see this new airport inaugurated by PM Modi? Sir, सबसे पहले आपका नाम बताइए. मैडम, मेरा नाम नलिन शर्मा है and I'm a builder here in Navi Mumbai for last 40 years. आप जैसे बता रहे हैं कि आप बिल्डर हैं, अब ये जो नया एयरपोर्ट इनॉग्रेट हुआ है, कैसे देखते हैं आप इसे? मैडम, ये नए एयरपोर्ट से बहुत फ़ायदा होगा नवी मुंबई को, और नवी मुंबई के जो बाजू का परिसर है, जैसे कि अप टू पूना, कपोली, Karjat and all those areas will be benefited, because now we take around about 3.5 hours to Mumbai, and half the population, I feel 50% of the seats are being booked by Navi Mumbai people in the airline.
So if we have an airport here, it will be decongested. Navi Mumbai will be decongested. Navi Mumbai will be better served because we have got a port of our own, we have dam of our own, we have got all facilities that is required for a big city. We are of our own. बिल्डर्स के लिए बेनिफिट है कि हमारे जो रेट्स हैं वो हाइक करेंगे बिकॉज वी आर एक्सपेक्टिंग राउंड अबाउट 2 लाख जॉब्स related to Navi Mumbai airport. That is the benefit. Thank you. Sir, what is your name and how do you see it? Because lot of now we can see that it is connecting from Navi Mumbai, Pune, and it's Thane, and it's easier to travel. मेरा नाम है आनंद पाटिल, भारतीय मजदूर सेल प्रेसिडेंट महाराष्ट्र राज्य। ये जो आज आप नवी मुंबई के ही रहवासी? जी पनवेल। ओके जी। आज जो नवी मुंबई एयरपोर्ट का जो उद्घाटन हुआ है माननीय मोदी जी साहब इनके शुभ हस्ते, इससे हमारे सब एरिया का, नवी मुंबई है, पनवेल है, खोपोली है, कर्जत है, पुणे है, सबको एक ऊर्जा मिली है क्योंकि ये एयरपोर्ट इधर चाहिए और उसके वजह से क्या हमारा सब एरिया का एक ग्रोथ हुआ है और इससे वजह से बहुत फ़ायदा होने वाला है, सबका फ़ायदा होने वाला है और इससे हम सब लोगों को ऊर्जा मिली है बहुत बड़ी और इससे सबका फायदा होने वाला है। इकोनॉमी में कैसे बूस्ट देखते हैं आप? ये एक तरह से जो है अब ट्रैवल टाइम तो कम करेगा ही, लेकिन हमारी जो ग्रोथ है, इकोनॉमिक ग्रोथ में किस तरह से देखते हैं आप? कैसे फ़ायदा पहुँचेगा? सोचेंगे अभी जो मोदी साहब के हस्ते जो सेतु का गए साल उद्घाटन हुआ उससे क्या हुआ है, हमारा डीजल बच गया, हमारा टाइम बच गया। हम अभी हमारे कर्जत या खोपोली से हम आधा घंटा में बॉम्बे में पहुँचते हैं, वैसा ही आज एयरपोर्ट इधर हुआ है तो इससे कैसा है सब एक नज़र से देख रहे हैं कि इससे सबका भला होने वाला है और सब एरिया का भी भला होने वाला है। सर, काफ़ी समय से हम ये जो है इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो दूसरा एयरपोर्ट है, काफ़ी समय से हम इंतज़ार कर रहे थे, आज फाइनली इसका इनॉग्रेशन हो गया। यस, इट्स वेरी प्राउड ऑफ यू। आई एम ऑल्सो एक्स चीफ इंजीनियर सिडको। माय नेम इज संजय चौटालिया एंड आई हैव ऑल्सो वर्कड ओवर हियर। आई हैव प्रिपेयर्ड द टेंडर डॉक्यूमेंट एंड ऑल एंड आउट ऑफ meticulous planning and all, we have finalized the airport. Different locations we have studied and then only we have finalized this airport. It is beneficial to Bombay as well as New Bombay area, even Panvel area, Pune area, Pen area, etc. And I feel it's good that we are having a multiple airport in Bombay. Third airport is also coming on Vadhavan also. So better connectivity will boost the energy of nations. Thank you. The idea behind this airport is to give new Mumbai side and Pune and Thane side people a better connectivity. Yeah. How do you see what was your first reaction when you heard this news? This is wonderful actually, and it is an extremely complex project, and I have been the lawyer for Sidco on this project since 2011, and you will not believe the amount of legal complexities which are there in this project. Hats off to Government of Maharashtra, Sidco, and also to PPP, because PPP has won today. PPP projects in India is going to stay, and this is actually a testament to how private and public partnership can work in India. I'm going to talk about, I'm going to ask you about the Lotus design, which is very beautiful. Since you mentioned that you've been in this meeting, so how do you see the local design? Fantastic. I mean, I think that's one of the USPs of this project, and I think everyone should be proud of this, and it is one of its kind in the world today. So from the point of view of these residential people here, Navi Mumbai Airport will not only give the new boost in the economy, it will also ease the travel for people nearby, which is Pune, Thane and Navi Mumbai itself. So from its Lotus inspired design to its new technology, Navi Mumbai International Airport is not just a terminal, it's a flight for India for the future. With camera person Sanjay Barod, Unai Zagadia, News X.